Zabrali mi wszystkie zasiłki i jeszcze kazali mi dopłacać. I ja może nawet zarabiałam mniej niż te zasiłki, które od nich dostawałam, ale ona mogła iść do żłobka, bo tak to przecież jak ja nie pracuję, to mogę być z dzieckiem w domu. Totalny paradoks. Nie ma systemu wsparcia dla samotnych mam w Polsce? Nie ma. Tak, te zasiłki są bardzo słabe i tak naprawdę nawet jakieś fundusze alimentacyjne, wszystko zostało tak ograniczone kwotą, żeby otrzymać jakiś zasiłek, to chyba zarobek na osobę musi być maksymalnie do 700 zł. Nie ma systemu wsparcia dla samotnych mam w Polsce? Nie ma. Tak, te zasiłki są bardzo słabe i tak naprawdę nawet jakieś fundusze alimentacyjne, wszystko zostało tak ograniczone kwotą, żeby otrzymać jakiś zasiłek, to chyba zarobek na osobę musi być maksymalnie do 700 zł. Córka zapoczątkowała tak naprawdę w tobie tą chęć do biegania. Tak, i potem każdy mój inny bieg, zawody, rzeczy, ja chciałam stawać się lepsza dla niej.